Notre lichen provient des forêts d'Europe du Nord et de l'Est. Il est cultivé dans des réserves pour éviter l'épuisement des ressources et récolté à la main par des entreprises qualifiées. Ce procédé ne nuit donc en rien à la nature car le lichen repousse de lui-même. Les mousses et les feuillages sont cultivés et stabilisés dans des sites de production qui se situent essentiellement en Europe.